Lungna neilou Kukite suhmang dingin naum. Satan le Pathen kidouna phat ahung thong lhung tai. Vannoi a hin chamna aum tapoi, thisan sona jeng bou. Manasseh chate Pathen angsung ahung thong lhung tai. Israel Pathen in Michael vantil ahin solpeh. Israel Pathen in Manasseh chate ahuhdoh tai. Ipi hijongle, tuni pho, nikholoupi teu a Pathen thangvahna kiman uva, keiman, program kisan tu ma, Christian themsuna kin gon, anikho 10 March, 2024 Sunday, aphat pung 10, amun Teising AG Church, in thempu Reverend Mangkholin, Church Choir, Teising Section. Program conductor Pa Sonngam, kipat taona Reverend Netmang, cassette themsuna team thempu, houlimna phat Reverend Chomlhun, lasah phat Reverend Akis, kipa thuseina Upa Lianpao, phat chaina le chadon taona Reverend Upa Lianpao. Hichu tuni sun phat program ding. Keiman, Bible chang khat in simdoh kati, kasim chai chai le, chai le, Reverend Lianpao ama phat ding, ding. Jeremiah bung 15 chang 16. Hijeh chun Pakaiyin hitin aseiye, nangma nahung kihei kit a ahile, keiman nangma, nasem phang ding, chule nangma ka angsunga nadin ding ahi. Nangman phatchomna bei hilou, thil agil tahtah naseidoh a ahi, ahile, nangma chu keima gamsunga napan ding, amaho jong nahenga hung kihei jun tin, nangma vang amaho henga nakile hei kit lou ding ahi. Pathen thu isei u tin Pathen. Amen. Tuni nikho kimanchah diu Pakai cassette themsuna program hung man ding ho hi. Athute ho kamu bang uvin, kabol katoh jouse nangma min loupina ding jeng. Ati bangin Pakai tunin jong kahin tohdoh ding ho, kahin bol ding ho hi nangma loupina hung chang jon tin kahung taona ahi. Kakimanchah sung kaphat sunga puina umlou hila, nangma puihuina te jal a, damsel a kichai thei dingin, napanpina ngaicha in, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung taona ahi. Kipa umin phat ban chang kit jeng hite uvin, tun cassette themsuna kin thempu ama phat ban chang kit. Amasan, hitabang phat pha, eipeh uva Pa Pathen loupina chang hen lang. Tunia hi, a cassette thensu hilouvin, ala hi ihon doh ding ahi. Ala ihon doh diu pa hi, mona neilou, Kukite suhmang dinga um, ti ahi. Ipi hile, Bible chang theng mun khat ana sim u hite. Pathen thua chomcha houlimna ina nei ahi. Ephesi mite henga Paul lekhathot bung 5 chang 19 na a avelin, Ephesi bung 5 chang 19 ana sim pan tau ve. Tumging toh thulan, houlan, chule lhagao lan kihoulim un. Nalunggil un Pakai dingin kituh delin, lungdelin la sauvin, Pathen thu isimnau athuneipan eiho jouse a dingin athain phatthei eipeh tauhen. I Bible chang simnauva chun, tumging toh thulan, houlan, chule lhagao lan kihoulim un. Nalunggil un Pakai dingin kituh delin, lungdelin la sauvin ati e. Itoh, itham, isei, isah jouse hin purpose anei jeh gel ahi. Tunin, la kiti jong hin, hinkhoa dinga purpose chom chom anei ahi. Gati dingin khatna, la a kon hin thusim, na, thusim te ho jong hi akiphongdoh thei ahi, asah tho hin. Asei tho hilou, asah tho hin thusim ho jong hi akiphongdoh, akisadoh thei ahi. Anina a, emotion ti chu lungsoh, lungkhoi, ilungkhoi tantan thil ho chu phondohna express na in jong la hi akimang in ahi. Kihilna in jong akimang in ahi. Tunin Christian khat nahina a, Christian khat ihinauva, vahchoi lasa, Pathen a dinga vahchoi lasa athanei ji hi point ni tabang ana vet ve leu hen. Hi Pathen a dingin adomsang thei ahi. Pathen vahchoi la a. Ahilou ahile, Pathen a ikipana pa hi vahchoi. Itahsa le ilhagao hung kigom khom a, hung khom a, achutu a, Pathen choi ana hin akimang e. Vahchoi la isah thei e. Psalm number 84, chang 2 na chu ivet ahile, ka lhagao le ka tahsa hin kipah thanom in kipa la asah hi chu. Ka kipa la asah hi. Vahchoi la hi hinkho khat na dinga akoi a poimo ahi dan te ho imu. Lhagao a chunga hung chu teng le David chun tumging aseipeh a, la ahin sah phat ahile, hiche lhagao chun ama chu ana dalha ji ahi tai. Hitobang tah music le la kiti hin hinkhoa dinga poimo tah na atoh tah te le, hichea kona hi nang le kei chun isempa Pathen ivahchoi ahi dan te ihe. Hijeh chun la hi mihem khat hinkhoa tahsa lam hita ta, lhagao lam dol a hijongle poimo tah mun alo ahi dan ihet toh kilhonin, tuni hin vahchoi la mona neilou Kukite suhmang dinga um kiti hi Pathen lhacha Pastor Mangkholin keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kaphongdoh tan ahi. Taona ana nei uve. Ngailutna le hepina a ding, hingjing ka Pau theng deitah mei. Na lungset toh, nangin phat pha neipeh uva. Tuni nikho a na lhachapu Reverend Chamlhun a kona la kisem, mona neilou Kukite suhmangna ding a um kiti vahchoi la, na lhachapun mipi le nangma angsunga phondohna kahin nei toh kilhonin, asa ho hihen lang, angaila ho hijongle, nangin phattheiboh inlang, hiche vahchoi la a kona hi sung uva angailha cheng jousen kitilkhouna, nangma neive chetna anei theina dingin, nangin atah tah a phattheiboh a sutheng dingin nakhut a kahin lhan ahi. Loupina ho, choi-atna ho, thangvahna cheng ho jouse nangma kahin pe e. Hiche vahchoi a konin nang loupina hung chang dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, nangma atahsan chate ho le nangma angsunga phondohna nalhachapun kahin nei tan ahi. Amen. Hiche chu chomcha, eima ho lunggel toh neocha khat akikhel um maithei hi. Tunia ibol pau hi cassette thinsuna hilouvin, ala pa phondohna ahi toh kilhona, kin thempu hina a chomcha kimanchah nau, loupina Pathen changin tin, ahin ngai ding ho jouse Pathen in phatthei eiboh tauhen. Kipa umin, thinsuna kini neitu, Reverend Margaret jong kipa thu kasei uvin, tutu chun, invited artist teni ahung lhung in, aban chal kit jeng uvin tin tuhin, houlimna phat, Reverend Chonglun ama phat, nung ding ahi to. Pathen lam thunun nipi hi, 65 kan cha eipi ahi. 2004 a hi TV a, kive banga in ve cha. Ya hi, Kuki thu le Manasseh thu, Israel thu hi, e thu hetna, kahetna hi, TV a banga hi kasa ahi. Abana 11 kum a kahung len lha ahin, kisei le sa uvin tin, tia hi tu hi, ahi Pathen in. Mona neilou Kukite chunga suhmang nom e ti hi, inam khan kum ahin. Tuna Kukite chu hechan dia gal a thimpi ati hi, mona neilou dia suhmang dinga kibol te ahi. Hiche hi adang kisei le sa uvin tin, tunia hi agom gom a kan sei ding ahin. Ibola mi mo jongle khan, hichan geiya suhmang dinga tolsetna mona inei pouvin ahi. Hijongle ahi uvin, ahi uvin ahi. Tulai a boina hi, Kolgam ahi, Ukraine le Russia ahi, Israel ahi, eiho ahi. A case khat ahi. Athu khat ahi. Hoiya kipan ham tile, Pathen le Satan kidouna ahi. Hia tua hi Pathen in Israel ahin bin phat ahi tai. Israel ahin bin kit phat ahi tai. Hia abin kit phat na hi Satan le Pathen, Satan lenggam hi, Pathen mithengte hi Satan lenggam hi, atuson a asuhmang pi tai ti, asuhmang pi ahi tai ti chu, Daniel bung 7 chang 19 a kon kate ta si nei. Hia hi, Christa lenggam kiphutdoh ding ahi jeh hi, Satan lenggam kilah mang ding jeh, Satan mite ho hin, Pathen in tua a target hi, Kuki Manasseh chate lenggam tundoh ding a target na. Eiho chunga hi, Satan temple sung an chu ahi. Kolgam a hung kipan ahi, koiman ti poi. Pathen abon a ivetsah sai. Abana akoiya, Ukraine a tua sai. Akum, nung kum a, Kuki le Meitei chunga hi. Ani ka kisei le sa tu nai na. Eiho hi Pathen lam hente ihi jeh uva hi Pathen in Kukite hi Christa huhna thu iti, ikoi sisa hi. Nu le pa le, tu chu va khel ni vai. Tia hi Pathen in. Kukite hi, huhna thu pa ti Bible hin. Bible a hin, thulhun lui thulhun thah aum na. Hiti ni sese aum na. Thulhun lui, chonsetna dan thu, thina dan, chonsetna dan thu, thina dan thu ahi, thina le, mi do nam lo ahi, hin nam lo ahi. Hia hi bana thulhun thah hi Jesu Christa le damna hinna hi. Hia tunia Pathen in Israel te khu Mose dan thu ape hi, eiho hi Christa huhna thu ipe uva hi. Hia hi, Pathen in mona neilou Kukite suhmang nam e ti thu in hei, in houpi ahi. Mel, May tarik 3 nia chu ijou ding ahi. Hiche hi, phatecha le, melchihna ti ahi. Melchih. Israel te khu Mose dan chu kape ahin, Kuki te hi Christian dan chu kape. Hia hi, ahilchetna, thulhun tah hilchetna, akama hilchet un kei ta, aja ngai jouse na, ahilchetna dinga chu, thulhun tah hilchetna la chu, kahin bol kit ahi. Hia hi Pathen thu ipi jouse la bol a kanei. La tamtah kabol doh tai. Kabol thei na kabol jong ahipoi. Pathen in thulhun la natoh khu, thil jouse khu melchihna ngen dia toh. Tuna Pathen in ipi jouse la kamelchih ahi. Kate nu la chiang leng, nung khit jongle, kanam mite ho la angaituna chu, o, hiche ahi, hiche ti hetdohna dinga chu la kakoi. Hia kabona la kakoi hi, hia chu tunia hi, thulhun le thulhun tah hilchetna, hiche la chu kahin bol a, hia kahilchetna hi. Asa Lalpa jou le, Lalpa jou asa hi. Hinna lai ti uva hi. Kipana lai ti uva hi. Hia tu hi amasapen in, Pathen in jou. Thulhun le thulhun tah hilchetna la chu, ama hijongle, ala ngai u hite, thulhun le thulhun tah hilchetna hite ti chu, ihet tin tin le ala ngai u hite ti chu, kahin sei, ama hijongle ala ngai. Pathen in eiho eingailut jeh uvin hi leiset a hung kum. Asemsa mihing te toh lengkhom a lunglhai a Pathen ana hi. Veuvin, veuvin, eiho chonset jal in, eiho khel in athi, tonsot thina mun a thi kit louna ding. Chonset man thina, Christa thisan lungthim chun, eiho eisop theng soh tai. Micholpha umlou, khatna khat jong umlou, mi jouse chonse ahi. Dan thupeh khatna, ikisuhmona a tonsot thinan eipuilut. Veuvin, veuvin, eiho chonset jal in, eiho khel in athi, tonsot thina mun a thi kit louna ding. Chonset man thina, Christa thisan lungthim chun, eiho eisop theng soh tai. Sabbath dan thu ni le chonna dan thu ni chonsetna a hung kilang. Christa ngailutna le manbei a thilpeh tonsot kumkhua hinna. Veuvin, veuvin, eiho chonset jal in, eiho khel in athi, tonsot thina mun a thi kit louna ding. Chonset man thina, Christa thisan lungthim chun, eiho eisop theng soh tai. Nalung hei in lang, Pakai lam hin sangin, Pakai bou tonsot hinna. Christa lhagao a hinna neite ho chu van lama apui tou ding. Veuvin, veuvin, eiho chonset jal in eiho khel in athi, tonsot thina mun a thi kit louna ding. Chonset man thina Christa thisan lungthla chun eiho eisop theng soh tai. Christa huhhingna hi mandate thilpeh ahi. Eiho khel a athi a, eiho khel a athi a, aman hinna eipeh, aman eijouse chu mandate thilpeh ahi, asanga tonsot a hinna ahi. Hallelujah. Pathen in hitia ti na, hitia hi tunia, thulhun le thulhun tah hi, ilungdohna lou diuva hi na. Pathen in la bol tia chu kan bol ahi. Tunia hi, Kuki chate, thulhun lui tham lou diu. Chonsetna hi, na. Tunia Christa Jesu a hinna hi, ti hi, thupi pen a het ding. Ahile, tunia Pakai Pathen toh lenggam ipi diu ahitai. Ahivang a iti gel a nasah lou la hi, hijongle, tunia hi Pathen hung vaihom ding ahi. Tua i boi uva, mona neilou Kuki te, tua i ngah hi, Satan te i bol uva hi. Hijongle tunia, Kuki chate hin, Pathen nam hente kahi ti kihet ding u, i Pau Pathen nan tua. Hia Pathen tin ta ahi nai. Juda te ho Israel, Mose dan thu kapen, Kuki te hi, Christian dan thu kapen ahi ti chu, Pathen vana i pui ahi. Ani ka kisei na sao nai. Van khopi a pui a, van khopi toh ta jo ti hi. Nom kasa, nompi kasa nahi. Van gam i huhhingna hi Kuki te kapeh nahi. Tunia hi, kalungset chate Kuki te, van gam huhhingna chu kapeh nahi ti chu. Tia hi, tua hi, eiho ilungno lou ding u. Eiho phat a van vana kan sei ding ahi tua hi. Kuki te huhhingna chu phat pi ahi. Ipu ipa ten doi va ho chu. Pathen in che doi va ho chu. Christa Jesu huhhingna chu ahi ahi. Hia Pathen in kilhonpi nau asao tan ahi. Hia tunia huhhingna thu hi Pathen vana i pui a, iloupina diu le, van gam tou dan ho chu kagel a kale loupi kasan ahi. Kisei le sao le ten hijongle. Tunia hi, hiche chu ala a kahin bol a, van gam gou kisei uva, tua hi Pakai Pathen lenggam in pe ding u. Ajou lenggam sunga khu, KBC, KC, chute, chute, ti, lei mission gam khu lou le tai. Che jouse khel ding ahi. Christa Jesu a tahsan le, van gam lutna thu i po ding u. Eiho hi, Pathen chate hi ding u, vannoi pumpi a Pakai Christa vaihom le. Pakai Pathen chate hi vannoi ding asuhkhel le. Hia tua hi Christa Jesu a hinna chang te ho, van gou lou ding te ho, ti tabang ham ti chu tuhin, ala hin ngai kit u hite. Pakai chun hitin asei, hinna chang lhah chu kahi, napu napa te hon manna ne in athi gam, keima eile chan jouse tonsot hinna anei ding. Lei loupina ho sangin ka Pakai kasang jo tai. Pakai Lhagao Theng in eipuilut ding avan khopi theng sunga. Lei gentheina mil tange, gilkel dangchah um talou. Pathen cha kahi tai. Christa hinna lhagao va na thah pen kit lou le, Pathen gam a lut thei lou, van gam lutna Pakai bou. Moupui von Christa lhagao, Pakai chenna khopi a, Pakai Lhagao Theng in kei eipuilut ding a khopi a. Leiset khang kichai teng le, eipuilut ding akhopi a. Pakai Lhagao Theng in, eipuilut ding avan khopi theng sunga. Lei gentheina mil tange, gilkel gangchah um talou, Pathen cha kahi tai. Ka lei hinkho abei teng, lhagao bouva kihin ding. Van mi thengte jouse toh, tonsot a chengkhom ta ding. Hin kimlouna kachang tai, ka Pakai vahchoi jing ding. Pakai lungsetna jal in, tonsot gamtheng nom eilhut tai. Pakai Lhagao Theng in, eipuilut ding avan khopi theng sunga. Lei gentheina mil tange, gilkel gangchah um talou, Pathen cha kahi tai. Pathen in lam loupi tah in bol ahi. Hallelujah. Israel lam hi ve, Israel lam a Manasseh hi ve. Tunia vangam thu, oina thu suhtahna thu pi vai. Hia hi eiho dinga hinna damna mi ti chu tunia. Manasseh chate kum sotna genthei mangbangna tamtah thoh jongle ven. Tahi i Pau Pathen in eichoi tan diu ahi tai. Hallelujah. Hia chu, la bol a kabol vangin, solfa kati poi. Ahivang Pathen in bol dinga eipeh phat le, athupi khat dong phat le, anunga chu, aban aban a chu in. Hia chu, akisut jou phat le, akai jong kathei poi, solfa kathei poi. Ahivang a chu, Pakai iti ding tam kati le. Hotel khat in pe le. Hotel khat in pe le. Akaina ding chu, na tai ti kibol sa banga lo na. Akaina ding chu, hung le lo. Hitia chu kibol le, Pathen in pe. Hia chu tahi, eiho hi, vangam thu na chu ipi va hi, ti chu ahi. Tua hi, date 3 ni May lha, date 3 ni kal kipat ni a chu, kei, hiti chun kam le. Ahivanga hi, nilhah a hi, kalup ahi tai. Pathen in. Thou nang na mi tia le, tao nang na ti phat le, kei kagel kakingaito le. Nampi chunga hi, ti le, kalung del tai, kalung del tai ti chu, kalungthim kagel le. Kei la Pakai kadong kit nai, He Pa, iti katao le ham, kati le. Ama, atao le, ahai la ti. Ti pa tu ti kei la kisei kei ti ti katao ve, katao ve le. Kalung anom, kai nom. Ti ka. Ipi ka kithao ku. Ti lum dan nge ta, ta ve la. Ti da le ti lum kakihal. Kadon ti got ta hin. Ka lampi chu hung kikeu kit in kavet le. Lampi chu asli la le sao ta hung kikho kit in ahi. Kavet na kahe lampi a khun vasi le ta khat hung kau yen dun kit. Kamai ko agi hin. Amai a chun Kuki Manasseh ti akisun in ahi. Hoiya kona iti ta kavet le. Ahung kit in kakoma pha hin. Kot ana hung kalot lot ta. Ka to. Hale ta su ke to le, ka tiu le. A khopi pa hung kai ta. Khopi pa hoi le, khopi ka te, khopi pa ma, hung sa ve. A driver pa to, a hung ding to, mipi la ngan ve. Mipi la ngan ve ngai ve. Vasi tu, a sa, vasi tu na tu, Kuki nampi pun hin che ke bai. Ka ba le kilang ka sa le. Ahile, a driver pa toh hung in ahile, a driver pa toh Pakai Jesu. Ipi la ve, ipi tuni tan dia Manasseh tahsan toh, hi ham la. Hiche no tang ti. Hiche no tang ati jou chun ka ba na ka le, insung a kita le. Hai vai ti au tu au ka sei ta. Tuni a cha ke kan ta tu ta tu ai. Hiti ahi a thai a tu mo na nei lou kuki te suhmang jao mi ti tu. Thu ti ke nei. Thina manna tamtah tu ve nahi. Mo na nei lou kuki te suhmang jao mi ti tu tuni a hi Pathen in ta. Gal a thi ho jouse hi Pakai Pathen a. Hallelujah. Hiche gal a hung kipat na hi. Thu le, Daniel bung 7 chang 17. Bung 7 chang 17 ho sim le. Pathen mitil te hon, Satan le gam chu asuhmangpi, tu thana asuhmangpi tai ati ahi. Tua hi, hiche phat na hi, Satan te ho hin, Pathen namlen te Manasseh chate chunga bul asuh ahi. Hoilang a kipan ham tile, Kolgam a kipan ahi. Kolgam a te jouse a khu eiho Kuki Manasseh hi. Min ahelou a Pathen in apai hi. Abana Jubilee na dusa hi, abana Meitei le Kuki. Iboina hi a case khat, apu thakhat a case khat. Hia tuna eiho tuna bolsu kisuh ahi. Satan hon bolsu kisuh ahi. Hijongle, ani ka kisei sa uvin tin. Hia Pathen in. Gal a thi jouse hi. Pengthah hijongle, jukham sava hijongle. Gal a thi ahi a hi, athi jouse hi, Israel mina thi ahi. Israel nam a Medai a thi ahi a hi, athi ho jouse hi Pathen in, alhagao hi, akoma akoi, ahung hinpin akoma akoi. Athisan lon hin Kuki nampi jalenna ding damna, jalenna phatna nei tan. Hallelujah. Itung thu hi Pathen thu tana ding. Tunia Kuki te tung thu hi, igam bol te nu jong, athu asei lou ahi. Igam bol le asumang ding a pang ding, pang hai jo ahi. Eihon, MLA le isung thu mu tu, Pathen in, government jouse a anung asuh ta ke tu. Ivai mo na ipi na lou anung asuh ta ke ahi. Meitei jong asuh ta ke ahi. Ithum tu hoi anga. Pathen in asuh ta ke. Hitia kona hi, tai Pathen vaihom nung. Tu gal hi, Pathen gal ahi. Kala mun ta kia boi vanga, lia na lia tung thu asei thei lou pi tu. Vannoi kivaipohna kho kila te vanga, lia na tung thu asei thei. Ahi chu Pathen a tu ahi. Chujouse Pathen a tu ahi. Lekha thu ding Pathen a tu, lekha kal Pathen a tu ahi. Tunin ka nam mite ho. Lunghimo. Eiho na Pathen vaihom ahi. Ka ngaito le, nasa ka sa. Eiho na Pathen vaihom ahi. Mona neilou Kuki te suhmang nam ahi ti hi. Eiho hitia nia, nampi suhmang neilou mona neilou ahi. Ahivanga, ihung kona hi Israel nam a hung kon ding ahi. Tunia hi Israel a hung ding ahi tunia. Ipa Pathen in ichoi a ti mai tan. Hallelujah. Ya tu. Alang, meti dinga ipa na hi, Pakai. I ka lo ni ta ka ti nei le. Mona neilou Kuki te suhmang nei ti tu, mane mane kan tu kan tu kit in, Pathen in, athu alai pe kit in. Tunia hi, igentheina imangpana ten uva hi, Pakai Pathen in, India ten a nasatah a, melseta sugenthei uva hi. Ahivang melseta sugenthei na hi, Pakai Pathen in, alainatpi, ilainatpi in ahi. Hallelujah. Eiho lainatpi um lou pi to. Isugenthei gam sorkar u India te le Meitei te to. Melseta ibolna ten uva hi Pakai Pathen in alainatpi. Tun nang a nang an pu ye. Hi hin eiho dinga hi, ihung konau. Pute pate hon, loi bang khai lai a, akini kichoi nau to. Ma te sa te, ma ma si si te na. Ma ma si ta te ve ti, ti ngo ti hon le, ma ma si ta te kam kim na ve ti na. Kicha ti ana le, ma ma si ta te kam kim na ve ti na. To a ma na si. Eiho hi, tunia ikonau, ipau Pathen in hon vai tan. Hallelujah. Gim le tol he iti jong le hen tunia hi, ipau Pathen ahung hung tan hi. Ikou diu angai poi e. O Pakai hung na ta, ikou diu angai poi ta, ilah uva ngai tan hi. Satan le gam Pathen suhmang ding pi phat na hi, Israel nam a Manasseh chate chunga bul sum asuh ahi. Ahin suh phat na Meitei te ho, Indian te ho hi, RRB Commandos, Manipur Rifle, BPM, jat ni jat na kiso uva, thil tamtah bol uva, isuhmang tai ding jeh uva Pathen in, anam mite jeh uva hi, Kuki chate hi alhavi noiya ahuilut tan ahi. Hallelujah. Alhavi noiya, Michael vantil in son tiu ahi. Hia hi, sepai hia hi, ijat a ibol uva, ama chu chat tiu ahi. Amavang, lung ihei uva, lung ikhel tei uva, ikigel doh theina gam hi thil tamtah vang chu imangthah nau ahi. Hia la hijongle tunia hi, Kuki chate hi Pathen lam in te ve, alhavi noiya hijongle Michael vantil in umpi jal uva, tunia hi amaho government hi a, asang asang a apu uva, ahi uva, ima lou theina Michael vantil in umpi uva. Hia hi, athi ho jouse hi Pakai Pathen in, june sania thi jongle, Pathen lam a thi le Pathen in alhagao chu ahuhhing in akoma koi in. Athisan lungin Kuki te ve le jong kot honna anei ta, abol ta. Hallelujah. Hia tunia Kuki chate, imacha igel doh poi e. Ihung ko nau Israel nam a ikisuh den ding a thu mi te nahi. Eiho le le nam hun na kingai tunia hi, hon na nga ho jouse khu, kemi a, Pathen a kikhom. Eiho, ibol uva Manasseh chate jouse hi, i Pa Pathen lheng Pakai kan tahsan te na i din ding o. Pakai Pathen hung vaihom e. Hallelujah. Pakai Pathen hung vaihom e. Hia hi tina tu, kan suh tu, kan suh tu a, Pakai Pathen in. Bol le le Kuki te. Tunia hi, Meitei le Naga hon hia na ibol uva, Tangkhul me, Naga hon le ka mani lou kitu. Meitei a ka mani poi e. Kuki te hi agam nei uvin ahi. Hallelujah. Ahivanga, eiho hi, tua hi, anem nung pen a kan. Kuki te le le na ding hi, akisel u ahi. Aki ma hi akisel ahi. Um chu ahivanga kiphong lou thei u ahi. Tua hi Pakai Pathen in. Ka heta hi nai pa le ka na hi, ti a chu. Mona neilou Kuki te ti asa, le le tong le, Lalpa jou ahi. Tunia hi hung te ding kati le, Lalpa jou la a jou la nga ti ahi. Hile tong lou, KLP a executive member la ka ahi. Nang ni cha kati le, Lalpa. Tuni hi khua lhun kim ahi. Thadou kana ti le la ko pui e. Executive member la ko ya, ki te ma ko le, ka hung se le te, jani tun ka kin hon ni. Ka kin hon ni. Nang te te ni ka ti ba, a lo he. He pa ni ngai lam te te. A ti, ya tu. Sa ti wa wa ka ke wa le, ti le tun nga ni. To to le ya, le pa yo la ko ma ma he. To to ko la ke ti ya tu ni a ti he le. Executive member la ho ya ti wa he. Dunga ho he, kei sanga kan mun jin ngan, jin ngan na hi na le, kitham thi lou ahi ta. Kitham thi lou ta na le, lai la mu ti tu en. Mona neilou Kuki te, suma dam ti la tu, Pathen ti lo sa bangin, tu ni ti la tu, in lai u. Mona neilou Kuki te sumang dingin na um. Satan le Pathen kidouna phat ahung thong lhung tai. Vannoi a hin chamna aum tapoi, thisan sona jeng bou. Manasseh chate Pathen angsung ahung thong lhung tai. Israel Pathen in Michael vantil ahin solpeh. Israel Pathen in Manasseh chate ahuhdoh tai. Israel Pathen in Manasseh chate ahuhdoh tai. Israel nam ihi jeh uva melmapan eidou. Kuki martyr chang ho thisan long ta. Nampi damna zalen gam kot ahong tai. Alhagao jong Israel Pathen anga achol dam tauve. Kuki chate melse tah a kibol gimna hi Israel Pathen in alainatpi tai. Vannoi chitin namtin jalai a hin choisang tante. Vannoi chitin namtin jalai a hin choisang tante. Mite gam a icheng pouve ka nam mite ho. Upa gam Kuki country gam a cheng ihiuve. Frontline nga ka nam sepaite Pathen songin malam note. Meitei te hon gam lahpi din galin einouve. Ihung kondoh nau Israel nam a pang det ute. Israel Pathen in Manasseh chate ahuhdoh tai. Israel Pathen in Manasseh chate ahuhdoh tai. Israel nam ihi jeh uva melmapa neidou. Kuki mina martyr chang ho thisan long ta. Nampi damna zalen gam kot ahong tai. Alhagao jong Israel Pathen anga achol dam tauve. Kuki chate melse tah a kibol gimna hi Israel Pathen in alainatpi tai. Vannoi chitin namtin jalai a hin choisang tante. Vannoi chitin namtin jalai a hin choisang tante. Vannoi a hin Kuki chate akihot monin, India kumpiten Meitei chate bou angailu. Israel Pathen in Manasseh chate bou angailu pen e. India kumpiten administration eipe ponte. Chung Pathen in Satan lenggam subei soh tante. Upa gam Kuki country gam ding chu hin tungdoh tante. Upa gam Kuki country gam ding chu hin tungdoh tante. Israel nam ihi jeh uva melmapa neidou. Kuki mina martyr chang ho thisan long ta. Nampi damna zalen gam kot ahong tai. Alhagao jong Israel Pathen anga achol dam tauve. Kuki chate melse tah a kibol gimna hi Israel Pathen in alainatpi tai. Vannoi chitin namtin jalai a hin choisang tante. Vannoi chitin namtin jalai a hin choisang tante. Hiti bana Pathen in tua hi, ngal le tol hiti bana Pathen in eimpi uva ahitai. Pathen in eimpi uva ahitai, ahi, ilungneo lou ding ahi. Tua la isah ding hi, abana hi, ipi ham itile. Hiti lai khat mi a chu, ti tu ding ai ta lai bana hi, anung kai le mi. Abana hi Pathen in, nilhah khat ka lungmang ka hin. Imu thei lou a ina ka khovah hi. Ajeh in nilhah, vana hi Pathen in hou tu kei na. Israel nam a, upa khat na chang tauve ti hi, kana kol a ti ta ni. Ti phat le keiho, kidang kasa behseh in. Ka kigel le, ka kitho lou, Bible ka sim le. Israel te thusim a ka sim le, ka het kit tan. Hia chu Pathen in abana eipeh te. Tunia Kuki te hi Israel nam a upatna kapeh le. Masanga Judah hi Israel nam a upa ahi. Reuben upa ding ahi, apa Jacob in asohboi a, anaopa Judah hi upa ta ahi. Ahile Judah lengchan lai a hi, Pakai Jesu khangtou kitoh a le Pakai Jesu hi, Judah te hon. Kalengpa hi pon ka thil te la khat ve diu ahi, AD 70 a hi, huhhingna loupi tah chu Pathen in Gentile te huhhingna apeh a, Gentile te chunga kou a, Pakai Pathen Israel lenggam atol langa, AD 70 a chu, Pakai Pathen Gentile te ahung pen tan. Israel lenggam te AD 70 a sung tai tan. Judah te nasat lou a chu, Israel lenggam chu kisu tai tai. Ahinla AD 70 a tol langa hi, tua hi AD 2024 tai. Tua hi Pakai Pathen in, Pathen vaipo dungjuia ta hi, Israel ahung vil phat ahin tai. Mati 24, chang 32 khu sim le chun, hita phung chu le te ti chu Israel ahin vil kit ahi. Tua Israel ahin vil kit ding phat na hi, Israel ahin vil kit ding, Manasseh chate hi, Kuki Myanmar te chapa thisan jal a hi, lenggam loupi tah tundoh ding ho, ta tundoh ding ahi. Atundoh ding ahi vang a hi, eiho hi, Manasseh chate hi, kipana thupha aphona ding ahi. Aphona ding ahi, Christa hung vaihom ding ahi, vannoi pumpi a hi, ta hi Christa lenggam hung tan ahi. Tua hi Pathen in Satan lenggam asuhtheng ding ahin, Hindu te ho, Muslim te ho, Buddhist te ho jong Pathen in vannoi mihing jouse amit lam akeusah ding ahi. Amit lam ahahsah ding ahi. Amaho Pathen, milim Pathen bang na ding u, nangin nahom nei a, hai thei lou, mit na nei a, kho mu lou, kam na nei a, na thei lou, nang Pathen nahi poi e, imacha na thei lou, mu che nang Pathen nahi lam tia, atai ma ding ahi. Van le leiset sempa, thil jouse sempa, thanei thahpa chu Jesu ahi. Ama eihou ding ahi tia, Jesu anga, mi jousen Jesu ahin ve tan ahi. Hallelujah. Hiti tah in, Satan lenggam, Gentile khang Satan lenggam ahi. Amaho lungna kipohsah tua hi, Pathen tua hi, Satan lenggam asuhmang ahi. Eiho jong hi kati u le, vang a hi, eiho pa le Satan in, Pathen in tua jouse suhtheng ding ahi. Manipur hi hung bei ding ahitai, Manipur kiti lou ding ahitai. Kuki le hung kiti ding ahitai to. India toh kikhen ding ahi, Pakai Pathen vaihom ding ahi. Tua hi Pathen in eipeh u hi, tahsa lama kivaipohna hi, KMA. Hona ngai jouse KMA a, kikou ding ahi. Hilou a, chom chom a kikou um thei lou ding ahi. Pakai Pathen thupeh ahi. Nam khat, tahsan khat ngai ding dia Pathen thupeh. Hia ka nam mite ho. Kotu ho ahiuvin, KCLF ho ahiuvin, Kuki mi ahiuvin, tua Pakai Pathen thusei ngai ding ahi. Vannoi phat a kitai tai, tua hi Christa in, Manasseh lenggam tundoh ding ahi. KMA hi, hona ngai KMA hi, vannoi a PDF jouse, va jou le, nam sepai te hi. Eiho sese nia tan kingaito pou hite. Kolgam boi le ong pui ho toh thakhat ahi. Kolgam le phai kha biat kop le hi. Christa lenggam kitundoh le hi. Eiho hiti thakhat na. MAC le chu ko ba kam le thakhat kikhe le Pathen lou lou hi. Pathen in India te lou asuhtah khe, alung ahin lou ding, MAC le ti thei lou ding uva, gam le le ta ti thei alung asuhtah khe hi. Mei a toh ta ke ahi. Hiche a la hi Pathen in alungtup a bou soh ding. Hallelujah. Pakai mina kasei lou ahi. Kuki Inpi, tutu kiti a chi thu ina sa lou le, kata nai lou ding ahi. Tukum hi Daniel pon ahi. Daniel pon ahi. Hiti kasei, hou khat, nam khat um tau te tiu le, tu February, March kichai. Hiche kah hin hiche. Hima hi kihouto theina um tina, ahi tina dingin. Kotu ho, KCLF ho, hi pa, tunia hi, hito hi mu. Hia, tunia Pathen in nam khat dinga, i kou ahi ta. Ahile, sakho lampi a hi KMA. Kuki Mase, KMCC, Kuki Manasseh Christian Council. Tua Christian jouse hi, Vannoi Council a papa koma kalut lou kei ahi. Kalut lou kei ahi, Hindu Buddhist toh bol a kilou khom ahi. Hiche Pathen lou lou ahi. Tua hi Christian Council, KMC Christian Council, Christian Council a, Manasseh chate jouse ama kigop khom diu. Hiva kigop khom uva ahile, Pakai Pathen uva ahom le tai. I galte ho Pathen in i alop ti i mit a mu ding ahi. Hallelujah. Chuphat le Pathen in eiho chunga damna hin pen tin, tidam lou damna hin pen tin, i lah uva kipumkhatna kigaina hung tete tin, hung lou tete tin, Pathen in tete gam hi ata kan toh ahi. I bol lou le, tukum hi Daniel pon ahi. June lha, hiti lang sei vang u, Daniel pon ahi tai. Nampi lang hiti kipumkhatna sei uva ahile, eiho, Kotu ho, Kuki Inpi ho, KICF ho, hiche jouse Pathen pona atha lam. Hou lamkai jouse atha lam, tu tilou le Christian le gam atun ba tilou. Meitei ho hi, hom ya hom kanu tilam, hom tuma hom ni tilam. Hom te te te. Pathen asuhtheng le, Christian le atun ba te te. Chuphat le India chunga hi galpi den ta, India hi mat ya na ding. Pathen in den. Thu le la ta Christa hi Messiah ta hung kum ahi ta. Ahung kum phat na nung lou ahi ta, thisan lou ahi ta. Hia tunia hi Kuki Inpi lou mai lou ding ahi. Mite thumna hi, tao tao ko te, Pathen a lung asuh ta hi. Pumkhat a nani uva i tao uva le, gei ta gei ta nahi. Hallelujah. Tuna eihon, campaign le thei thum uva hi, Pathen in Kol gam le phai gam i gop ding ahi. Kol a lou se a tu eiho man a se tu. A tu jouse Pathen in le sa jou kei ahi. Houna kiloi khom na ding Pathen in ana ding pi sa hi. A khom ana um sa hi. Tun, Pathen kei hi ti hi, kei hi lou kiphon lou le hi ti lou le. Pathen a pan lou le hi ti lou le. Tua hi Pathen Christa le ma tu ta ti. Hia Christa le ma tu na eiho se se i sim lou le poi e. Christa le ma se eiho ya i dan ni eiho ka ti u. Vannoi pumpi a hi Pathen in a min lam a kiang sa ding. Jesu Pathen, Pathen e ti a mu sa ding tu na. Vannoi pumpi a doi sa dam sa le. Hiti phat le hung tan ahi. Christa vaihomna phat le hung tan ahi. Hia hi pa hi ta Jesu ahi. Genesis bung 28, chang 19 a, Jacob in atupa Manasseh phatthei boh u, Ephraim khu phatthei boh masang a, Manasseh khonung til ati tua hi hung lhung ahi. Hiti chun ka nam mite ho, hiti seina Pathen seina ti. Aya da, naya da jong le, ka sei thei poi Pathen sei in ta ka ti. Ho khat a kivaipoh teitei diu, nam khat a kivaipoh diu, hitia chu kivaipoh thei vang le, eiho le bol diu poi. Pathen in vaihom in tin lou in tin, athi amang jong um jong le, lunghei thei lou se vang ta sumang ding. Hijongle, Pakai Pathen damna eipeh uvin tin, i member te chunga, i chen dia phu la ti mi na mu mu diu ahi. Pathen in vaihom ding ahi, i damna ta tu kipan ding ahi. I lampi hi chu ahi. Amavang, aphat na mai bol lou le, Pathen vang ta atoh le ti kitoh le tai. Christa le gam a ta phu lou ding, Manasseh le gam a ta pi teitei ding, ahivang a hi. Ahin lang sese vang chu kitoh nom. Minbu, bung 24, bung 24, chang 29, 39. Israel te ho, Egypt a pat a Canaan gam te ja an lut uva, Canaan gam a ga lut uva khu. Canaan mite ho kicha sese Pathen in abol uva hi kum 10, Israel kum 40 a lah tu lang se abol a tha lang te. Na mithi u, hung kidam ta pe ti tu ta hilai ti pha. Canaan mite ho, lungneo he, lungdam pou te. Tunia Pathen in Kuki chate, Manasseh chate, eihung vil uva ahitai. Eihung vil uva ahile, tunia eiho dinga Pathen in kikum ta nei ti Pathen. Hia hi, meilhei te ho chunga lungneo pou hite. Pathen thupeh a khat na, tahsa lam a lhagao lam a khat na imu le, Pathen in igal teu isatpi ding u, Meitei te Manipur hung kiti lou le tai. Meitei te asuhtheng teitei le asuhtheng in, Kuki le, Kuki gam, Kuki continent kiti le. India khat na ko le na la di, pau Pathen hung vaihom te. Kuki te le na di hung kisel bou ahi. Hia hi Pakai Pathen eipeh diu ahi. Hia tu nam nuai 30 lai ti pen a bana bana hung ta lung ta le. Ani ta kiti le sa le. Hia ta hi ku Israel konga upetna ti ti vai tai. Upetna ti uva, Bible jong hi athah ti vai tai. Tua hi haosanga ho jong Bible Pathen ti uva, tu ta hi na ku ti uva. Ipi uva hi, ani nai Israel konga upetna ti uva hi. Juda Jesu tu sa le. Hitan gei lou dinga Jesu sa lou Manasseh chate, i upet sa ahi. Hallelujah. Manasseh chate upet sa uva, kipana chu pai choi ding ahi. Ava chu chu thumna khun. Christa lenggam sunga, vannoi in chamna hin lou intin, vannoi in Jesu hin tahsan intin, vannoi pumpi chamna hung leng ngai tai. Christa hin tina hi, achaina in, Lainu, Deisangkim in sa tu tin. Tunia dinga, ipa, iva, damna, iva, damna. Hiti, Israel nama upet, Israel ta, mi tina tena. Atan ngai, ti, iva, damna, ipa, iva, tena, ta, ti. Hiche Bible sunga thina dan thu aum. Chonsetna dan thu jong ahung umdoh kit in. Christa hinna lhagao in hinna ape. Christa tilou hinna ding dang aumpoi. Sanna dangka sangin Pakai nang kasang joi. Genthei thoh jongleng Pakai nungjui tang kate. Genthei thoh jongleng Pakai nungjui tang kate. Van gou lo dingin Pathen cha kahitai. Christa Lhagao Theng in van lama eipui ding. Pathen inpi sunga achan eisem tai. Tonsot kum 9 a mangthai thei talou ding. Christa Jesu a hin kimlou chu kachang tai. Pathen in mihemte alungset pen e. Pakai in achan eisem tai. Pakai in achan eisem tai. Israel nama upatna ichang tauve. Vannoiya kipana thupha natong ding. Huhhingna thu bulputna inlen inei. Nasei chaten Pakai kin natong ute. Vannoi gam dinna hin nathun salva ute. Vannoi gam dinna hin nathun salva ute. Van gou lo dingin Pathen cha kahi tai. Christa Lhagao Theng in van lama eipui ding. Pathen inpi sunga achan eisem tai. Tonsot kum 6 a mangthai thei talou ding. Christa Jesu a hin kimlou chu kachang tai. Pathen in mihemte alungset pen e. Pakai in achan eisem tai. Pakai in achan eisem tai. Pakai in Israel te ho ahung vil kit tai. Chitin namtin a leng jousen sang tante. Jesu Pathen anga namtin kimsoh tante. Van naseh lenggam Christa ngailutnan adim. Christa lenggam chunga chamnan hung lo tante. Tonsot tonsot in Jesu Pathen loupi hen. Tonsot tonsot in Jesu Pathen loupi hen. Van gou lo dingin Pathen cha kahi tai. Christa Lhagao Theng in van lama eipui ding. Pathen inpi sunga achan eisem tai. Tonsot kum 6 a mangthai thei talou ding. Christa Jesu a hin kimlou chu kachang tai. Pathen in mihemte alungset pen e. Pakai in achan eisem tai. Pakai in achan eisem tai. Tuni a hi, masanga, toh akilou poi, hinla, iti kin bolna dinga hi tuni a, hiva, ho kati ko mang kati in, hiva, houbung upa ho, committee ho, in jong, he ka sa pi va, hitobang kin loupi tah te ho, ho tina dinga, houbung mite ho, he sa da nei mi ti hi ka kipah ve te, ati ka thangvah hi. Pathen na itoh nau le, inamuna itoh nau ahi. Hia hi ken lou jong le, nahon, pha nasah lou le, sah thei kit lou ding ahi. Kabona chunga nahon, pha neisah peh tabanga, kin loupi tah ichai thei hi min jong. Houbung pa jouse chunga kipa thu kasei ahi. Hihen, ipi pi jong le, tunia hi, kei jong. Meghalaya hi, imacha kahi poi hijongle, Pakai Pathen kin pe khat kachan jal a hi, katoi toi thei a, kasei sei thei ahi. Hia tunia Pakai Pathen kin na itoh nauva, ingailhah thei uva, ichalhah thei hi, chunga kakipah in, Pa Pathen kathangvah in, nabonchauvin Pathen kathangvah tauhen. Pha ding a ba chang jing hitin, tun ba sei mo ba le ba ba ba. Tuni nikhoa, ipa, ipu, Pastor Chamlun, ateh nunga, Pathen in ahetsah ho, Thu ahin, la ahin. Immang hela, hichan geiya kanan la a, tunia nang la te ho. Pandoh thei, thinso thei am tin, Pa Pathen thangvah in man lang, ama chunga jong Pakai min in kipa thu thong in ahi. Mang seipa thusim kisei banga, tunia hi ama jong hi. Kisat, la release na hi ama jong, Pathen a hetsah ho. Ahin seidoh ahin. Lungna chim lou ding ahi. Hichu hin, ahin sei jouse chu. Tuhin, ima talou tabang um jongle, phat hung che che le, jou le to jouse chu. Eiho nampi dinga phatthei tah hung hi ahi. Tuni hin, phat man dan hi, kiham, kilem behseh lou tabang in. Naote nu chunga jong, kipa thu kisei man pon, ipi jongle tunia, kin thempu, Ran Mangkhulen ahin, chule, cameraman pa hin, kan sei boi chu. Chule, la hin sempa hin, chule, artist teni hin, amaho jouse chunga kipa thu phong uvin, adei khut nu ga biang ute. Kana kin khat nai tin, ti jongle, phat in chai ding tan, tunia houin sunga hin, hitabang kin hung kibol theina hi, tuin pastor pan asei bangin haosa langa hin, local committee langa hin, to jouse in, ipa phat hung tu hi, hung kisei khoma, hung kive khoma, hilai mun hi hung kipe hin, ama jong akipa ding tahsan aumin. Le houbung in akigel khom in, la athenso dinga iti hitia chu, mohsa kikhen thei ding ti, akinop lou hi chun chatui te ho jong kisem in, ipi ho jouse, bolcha kei in, anum soh kei in akichai chan ding, tua phat hung kichai ding tan, ta ho jong in don khom soh kei ding u. Ipa mina cha houbung hung kisem ahin, hiche chu neokhat la kihetsah u hitin, tunia hilaiya program hung kimanna a, hin, um thei hin, sorry, si chu, ngaidam, kingai thei hin, lamkai hon jong. Ima jouse akihethem pon. Hiti chu hin, tun, tunia, chati sim a hung don soh kei diu, kichai chan gei, hung tou lhung kei a, nute pate, anu le chate ho jouse chunga jong, Pakai minin, hung thei min, kipa thu kan bol in ahi. Hichan chu tunin kimanchah dol ba, kan cha kipa thu kan sei ahi. Saina ni tang tin tun, chadon, kikhenna le chadon taona ni, Pastor Yan Kong ma. Pakai ta Pathen, ka nu le pa ni ti, ka phat ho le tia, ni bo ho. Aphat le mun, mun lima. Phat ho jouse a kam ta dingin, lungpina kasan ho jong kipa thu kasei e. Kasei doh, kasa doh ho hi, nalungdei lou le bang nalei la mu chu, nalungdei le mo, nalungdei ho phat hi, nei ku pi ding jong katao e. Houbung ten, kiloi ho mo, tuni, hoi sung uva, aduan dinga, ana gon chu in sa tui. Pakai nangin phatthei boh in lang, alahdoh nau ho jong, lahdoh jeh uva manpha ahilou va na phatthei boh in san ahi ti jong nangin, nangin, hung te ho jong phatthei boh in tin na vang boh in thum ahi. Hiche satui don kha ding ho jouse. Adinga damna le vaitin pha hila dingin kadon ding khon ho. Phatthei nei boh pi ding na khut na thanin Pakai Jesu min in katao ahi. Amen.